Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kingei le maw. Tuni in ah hih i muhpa India gam mi Benny a kici, tua i testimony thupi le a zak nop mahmahte ama i nuntak zia gensuk ding hi hang. Ama thu ah lutsuk pah le hang. Amah pen a neu tung pek panin ah gualban pha lo khat in ah om in ah, ciaptehna lam a khuak lamte hoih het lo in ah, lai zong ciamteh thei lo. A lawm le a gualte betbet le suihsuih le, bangci dia a neu muh mahmah khat ahih banah, ama hang mahmah in zong a nu a pate a zahtakna uh tampi tak om hileh kilawm hi, ama gendan pan maw. Tua ciangin ah pilsinna lam sang lamah zong a va kah takteh lai thei thei lo, ciamteh thei mahmah lo ahih manin ah, a sia siamahte mahmah in zong, nang pen sang zong kah nawn dah in, bangmah mi zong suak tuan kei ni teh ci-in ah a na hawlkhiat ngeipa ahi hi. Tua hi mah bangin ah amah pen tu ciangah Pasian lamlahna le Pasian makaihna ngah in ah world record guk vei bang a bawl zo mi khat hong hi in ah, amah i hanciamna le Pasian i makaihna tawh kum 6 le kha 6 le nai 20 le nai 2 sungin ah gam 245 ah pai in ah, mite thupi, mi thupite, a kumpite, cihdan tuamtuamte i sap khat ahi hi. Amah tawh kisai in ah, guitar tum thei in ah, amah in ah amah i phuat ngiat, mataw, a phuah ngiat, phuah tawm ngiat la zong nei in ah, tua pen mi khempeuh in ah, mizawng, mihau, mihai, mipil in ah, tua pen zaknopsa in ah, tua guitar tum le mi khempeuh a lung uh dam mahmah hi, ci-in ah kigen hi. Awle, tuate gensuk ding i hih manin ah, KT subscribe, channel subscribe hong pia nai lo na hih leh subscribe na pia inla, na na share ve aw. Tua ciangin ah, i FB lam khawng panin zong hong etsak na hih khak zenzen le zong, FB lampang panin ah comment ahi zongin, share ahi zongin ah maw, tua ciangin ah follow te a kipanin ah nong na mangngilhsak kei le aw. Awle, i thu ah lutsuk pah mai ni maw. I gen nasa om mah bangin ah, kei bang hih thu ka ngaihsut ciang ka zak tung pek panin ah, aw, hih pen gen leng, ei Zopau in gen leng hoih ding hi, a za ngaite dingin ah hoih ding hi, a kipuahphatna khat om zo ding hi cih pen ka lamet ngiatna hi maw. Bang hang hiam cih leh amah pen kisimmawh mahmah, mate, mite simmawh mahmah, lai zong siam thei lo, bangmah zong hih thei lo, kician kei taktak hi ciang mite in ah a simmawh mahmah kawmkal ah amah le Pasian na kizom khinkhian ahih manin ah, a simmawh mahmahte i tung pek ah amah om, mate. Tua ahih manin ah tuni in ah, hih Benny i testimony te gensuk ding hi hang. Hun hong pia, damna hong pia i biak Pasian tungah ka lungdam a, tua banah hih tengah hun zang thei dinga hun hong khen siate le makaite tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Cidamna i cih pen hih tekah hong paikhawmte in i theih mah bangin ah sum man ahi hi. Sum tampi tak man a, nuntakna hu hong kawm bek tham lo in ah, mun tuamtuam gam tuamtuam panin ah hih tengah hong paikhawm mimal kim khempeuh zong i biak Jesu in ah a thakin thupha hong pia ta hen. Hun i cih pen sum hi a, sum i cih zong hun ahi hi. Tua hi mah bangin ah tuni in hun tomno sungah kei i testimony le ka tuahkhak thute hong gen ding hing. Kei pen ka neu tung panin ah a dam het lo khat ka hi a, ka nu ka paten zong buaipih cih takin ah hong buaipih in ah kum 16 ka phak dongin ah dam thei lo hi. Kum 16 ka phak a siavuante in ah bang gen hiam cih leh, nang pen tua kipanin ni a kisimto ciatciat kha 6 sung kan na dam kei ding hi. Na gil sung lam ahi zongin ah, na sin lam ahi zongin ah, nang a pen na natna tam lua mahmah ahih manin ah piang mahmah lo hi teh. Tua ahih manin ah hoihtakin ah na damtan ding thei vet inla, tua ciangin ah hoihtakin na nuntak zia ding bawl in, hong ci uh hi. Tua hi mah bangin ah kum 16 ka phak dongin ah dam lo in ah, zato a lumcip den kei bel hi lo in ah, vakkhia thei zel, sang zong kah thei zel, ka neu lai a iang kihawlkhia. Tua danin ah ka nu ka pa in zong mi suak kei ni ci ei, ong cih khat ahi hi. Ka u ka naute, ka nu ka pate nuamtuam in ah laite pil in ah siam hi. Ahi zongin ah kei ka hih leh lai zong thei thei lo, bangmah guitar kisinsak le zong thei thei lo, lang kisinsak le zong thei thei lo, bangmah bangmah ka kimanna khat mahmah om lo. Tua hi in ah kei golto golto in ah kum 16 bang ka phak takteh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ka nu le ka pa i lungkhamna le maizumna le daina pi khat ka hih manin ah, bangbang hi leh ka nuntakna pen kila leng hoih mai ding hi, ka nuntakna pen bei mai leh hoih ding hi, kei lah hih dan a dam lo, ka ut pen lah hi sam lo, gim cihtakin gim ka hih manin ah bangbang ahi zongin ah ci-in ah, ka nu le ka pate i daina, ka sanggamte in zong hih pa pen ka sanggampa hi ci-a ong ho ngam lo, mi lakah zong meisiat ngam lo zah dongin ah tua bangin ah a om khat ka hih manin ah, ka lungsim ah sih ding, tua bekbek ka lungsim ah ong om ta hi. Kisihbawl mai leng hoih ding hi cih pen ka lungsim ah ka khentat a, tua ciangin ah kisihbawl dingin ah ka pai hi. Mun khat ka tun takteh ka lungsim sungah ong kilo vanvan khat om in ah, tua in ah bang hiam cih leh, kum 16 kim ka phak lai maw hih pen. Kum 16 kim ka phak lai in ah ka lungsim sungah tua dan a kisihbawl dinga ka pai laitakin ah Pasian hopihna ka za a, tua Pasian i ong hona sungah bang gen hiam cih leh, kei tawh kithuah leng hoih lo ding hiam, kei ong zui lo ding na hiam? Tua ahih manin ah tua na nuntakna panin ah genthei na kisa lua hiam? Kei ong zui lecin, ka nung ong zui lecin, kei tawh kithuah leng ken nang pen mi thakin ah ong bawl ding hing. Beni aw, bangbang ahi zongin ah tua na paisawmna le na khentatna ka thei hi. Tua ahih mah bangin ah tu-in ah tua danin ah maban zom kenla, kei a dingin ka ong kipia in, ka nung zui in, nang pen mun tuamtuam gam tuamtuam ah a pai ding le ka thu lungdamna thu a gen kawikawi dingin ah kong zang ding hi, ong ci hi. Tua le kei zong pen tua bang hi thei peuhmah lo e, ken pilna zong nei lo, lai zong thei lo, bangmah thugen theihna zong nei lo, tumging theih lah bangmah nei lo, kei na min tawh kalsuan leng nang a dingin ah mindaina hi zaw ding hi. Nang cih thadah in ah ka nu ka pate mahmah zong maizum zaw ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Beni aw, tua na ngaihsutna khempeuh ka thei hi, ong ci kik in ah, nang pen leitung bup a gam tuamtuam ah keima thu, Jesu thu pen lungdamna thu a tangko kawikawi dingin ah kong zang ding hi. Na nuntakna ngiat tawh na pai ding hi. Na aw tawh leitung bup ah kizel ding hi lo in ah, na nuntakna ngiat tawh gam tuamtuam na sik ding hi. Tua ahih mah bangin ah kei nong up leh, kei nong muan leh ka nung ong zui inla ong kipia in. Tuni tu hun a kipanin ah mi thakin kong bawl ding hi, ong ci hi. Tua hi leh ut mah ing ci-in ah ka lungsim ah khentat pah in ah, ahi hangin ah tua khit zawh bangmah awging dan lah om nawn lo, bangmah bangmah om thei nawn peuhmah lo ahih ciangin lamdang ka sa kik hi. Tua ciangin ah khatvei a bangci peuhmah hiam ci-in ah thu ngen kik in ah Pasian ka sap kik ciangin ah, Pasian zong dawng kik a, tu-in ah Topa aw, nong a nong sapna i kihona pen gam tuamtuam va pai ding nong cih pen tun kei koici pai ding a, ken bang thu va gen ding a, ken koici danin ah na va sem ding ka hiam ci-in ah ka kiko leh, Pasian in ah ong dawng in ah, na kiangah bang om hiam, na lungsim ah bang om hiam ci-in ah Pasian i dotna dan khat ka za hi. Tua i tak ciangin ken zong pen guitar uk ing, a hiang tum thei keng ka cih takteh, Pasian in ah tua hi leh tua guitar pen mi a tawh a kibang lo, guitar sungah drum zong pahpah ding, tua ciangin a tuamtuam pa khawm gai dingin ah mi a tawh kibang lo siamna kong pia ding a, tua na siamna in ah leitung mite nang sam kawikawi ding a, tua tawh keima thu, Jesu thu pen na paina peuh ah na gen ding hi, ong ci-in ah, tua takteh kei lah ka uk khat ahih ciangin lawp lua, nuamsa lua. Tua ciangin ah guitar khawng saisai in, tua ciangin ah guitar cungah a tuamtuam a bass khawng ahi zongin ah, tua tak ciangin ah drum khawng cih khawng tua dan ah a kithuah thei pah ding idea khat thoh kha. idea khat thoh kha in ah tua dan a tum sinsin in ah tua ciang ka lungsim ah lang suak. Kei nuntakna sungah Jesu hoih hi, Topa aw lungdam ing cih la pen ka lungsim sungah hong suak lua in ah, hih ciang dong tonpih Topa lungdam ing, hih ciang dong hong makaih Topa na tungah lungdam ing, tua lungdamna bekbek Jesu aw lungdam ing cih pen ka lungsim ah hong suak in tua pen ka guitar tawh lem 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 in ah ka lep lep leh la khat hong suak hi. La a phuak ngei zong hi lo, la a sa ngei zong hi lo, guitar zong a tum ngei zong hi tuan lo. Tua dan in ah ka om hi. Tua tak ciangin ah, tua dan guitar ka tum pen mite in a zak ciang kihilh sawn in ah, ka vengte vua kiza masa in ah, tua ciang a pawlpi ah kiza in ah, tua dan in ah a gam themthem in ah ka omna kim ah hong zai semsem in, tua ciang ko i omna gam India gam mahmah panin zong, state dang ah cih dan in ah, ka minte hong kithei toto in ah, tua state dang pine dang ah tua dan pai toto in, a sawtna ciangin ah a gam tuamtuam ah Topa in hong paisak takpi in ah, hong hona, hong lamlah kholhna pen hong tangtung lua mahmah in ah, tua teng ah tu ciangciang dong ah ka pai tawpna pen Pakistan gam hi a, gam 200 le gam 45, tua mun ah lungdamna thu gen le hih guitar Topa hong piak siamna tawh ka paina mun om ta hi. In ah tua ka paina gam 200 le gam 45 sungah North Korea zong pha hi. Tua hi mah bangin ah hih North Korea ka pai ding bangin pen bel ka nu ka pate mahmah in zong pen hong awi pha lo, hong lauhpih mahmah hi. Bang hang hiam cih leh pil, mipilte, misiamte bek i thei hi lo, mi khempeuh in i thei ahi. North Korea gamah Jesu thu, lungdamna thu i gen nak leh thah ding hi pah, sih ding hi pah lel hi. Tua hi mah bangin ah tua teng gamah ka va pai ding tak ciangin ah gam tuamtuam panin hong kisam khawm vive hi a, mi 820 val va pha hi ung. Kei zong pen pai dingin ah ka kithawi ah India gam pan kei bek hong kisam hi. Tua ciangin ah ka nu ka pate in ah, "Bawi aw, bangbang ahi zongin ah na pai nading pen na theih hi. Tua ahih manin ah Jesu thu khawng zong va tam gen kei mai lecin a hoih kha tam. Tua hi kei leh hoih lo ding hi," ci-in ah hong vaikhak in ah, ken bang ci ka hiam cih leh, "Nute aw, pate aw, hih upna sungah hangsan takah ka nuntak manin ah hih ciang a tung hing. Tua hi mah bangin ah North Korea zong pen lungdamna thu mah va gen veve ding, mi khat peuhmah tung, mi nih peuhmah tung, a tawm penpen mi khat le nih tungah va gen ding hing. Tua ahih manin ah kong ciah kik ding ni-ah kong ciah kik kei a, nong ho theih kei vua leh thungkia in ah hong tuat unla, tua hi kei leh hong kithat hi ci-in ah na na ciamteh lel un," ci-in ah kei in pen lungkim takin ka nu ka pate ka vaikhak pah hi. North Korea ah tua danin ah ka va lut tak uh ciangin ah khual tuamtuam mi 800 val dingin i gensa mah bangin ah 800 val va tung khawm in ah, amau i ni thupi ni-a guitar tum ding le tua la sa ding a hong sap uh ahih mah bangin ah tua danin ah va tung hi. A gam khat i kumpite i sap i ciangin ei guak a kiom thei lo. Paulet zong i kiangah hong koih pah, tua ciangin ah i paipaina hong cing hong kem ding security om in ah mi nih mi thum bangin ah ka paina khempeuh hong zui. Tua ciangin mun khempeuh ah hong zui. Awng hawh ding nangawn zong i kongkhak mai hong pang hi zazen hi. Tua ahih mah bangin ah tua dan a hong cing den a om takteh kisuakta thei mahmah lo ciang ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Pasian hopih in ah, "Topa, koi cih ding ka hiam?" ka cih leh, Pasian in ah, "Aw, nang hong cing dente, tua dan a nang lungdamna thu na gen dia mi kiang na zuatzut kul lo a, nang hong kicing den na kiang na veina tak a hong om titete kiangah lungdamna thu gen lecin amau taikhia thei tuan lo ding a, na gen a tawp dong hong ngaih a kul ding hi ven. Na paipaina amau hong ngai ding a, na lut leng lut ding a, na taikhiat le taikhia ding a, na thugen khempeuh a ngai ding uh hi ven," hong ci in ah, tua le kei zong saka pianpa kiangah, "Ka thugen khempeuh na ngai inla pau na let kik in," ci pah in ah, tua takteh Jesu thu gen pah, "Lawmte aw, Jesu in ah hong it mahmah hi. Jesu in ah nang it mahmah hi aw," ci-in ah Jesu hong hehpihna thute ahi zongin, Jesu i hong gupkhiatna thute ahi zongin, Jesu hong it mahmahna thute pen gen ka kipan pah hi. Tua sungah ni thum sung bekbek a kiom ahih manin ah amau zong pen sang thei mahmah, ei pen khual lian suak i ciang hong nial ngam lo zong, makaite khia zong gen ngam tuan lo, amau aw, aw, aw ci-in, tua dan mah ka thugen khempeuh pen a mang uh hi mah hi. Zuih cih taka zui uh hi pah hi. Tua pen hun lem khat na na hi zaw in ah, amau mi li mi nga pha ahih manin ken pen nuamsa mahmah, tha ngah mahmah lel hi. Tua ciangin ah tua dan in ah Jesu hong itnate, Jesu hong hehpihnate, i mawhna khempeuh hong maisakna thute khong ka va gen ciangin lamdang sa lua uh hi. Lamdang sa lua in ah hong en in ah, lamdang sa in ah, ni nih ni thum bang tam lai ding hi leng pen mi tampi tak a kingah ding hi. Ahi hang mi tampi tak a kingah thei ding dinmun hi lo in ah, hong kithei le pen thungen sung le thah ding hi ziau ahih manin ah, tua dan in ah Pasian i lemsak ciang mi li le nga ciang ka na ben gen man lo hi. Tua dan in ah, hangsan takin ah Jesu a ding teci pang in ah Jesu hoihnate ka va pulakna tungtawn in ah mi gam tuamtuam pan 820 a paikhawmte lakah mi 12 kiteelkhia in ah, tua mi 12te pen letsong kipia hi. Tua mi 12 a kiteelkhiate lakah Pasian in kei zong pasak in ah, mi 800 val lak pan 12 lakah kei zong pai in ah letsong, North Korea kumpite i letsong zong a na ngah khapa ka hi hi. I biak Jesu in minthanna ngah ta hen. Ka lungdam mahmah hi, bang hang hiam cih leh ken lungdamna thu Jesu thu va gen kha lai, tuate letsong ngah lai, pahtawina sang pen ngah lai mate, nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni in ah hih ka testimony a ngaite in ah na theih ding uh ah, Khristian i hih veve, lungdamna thu a zui a um a nuntakpih Jesu na a sem te vive i hih manin ah, i hihna bangkim ah hangsan ding hi hang. Jesu na i sepna munah dawi deiduai tawh, hih duaiduai nam tawh pen na bangmah kisem zo lo hi. Sih a kul le zong si ngam set a na i sep ciangin ah gualzawhna om a, tuate bek mah zong Topan deih hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ute naute aw, na omna gam a tuampi khat hi mah ding hi. Tua ka omna gam zong a tuampi khat hi mah ding hi. Ahi zongin ah mun tuamtuam gam tuamtuam ah i om ahi phial zongin, tuni a kipanin ah i thugen dingin Jesu thu hi a, Jesu in ah hong itna thute, hong gupkhiatna thute pen na gen ding na mawhpuak ahih lam na thei kha hiam? Tua hi mah bangin ah dawi didu lo in ah Jesu a dingin ah hangsan takin Jesu thute gen ding hang a, Jesu zumpih in, Jesu daipih ngamin, Jesu a dingin ah natna, satna, satna, kosiatna, gensiatna, tua khempeuh pen a thuak ngam dingin ah hong lamen ngiat ing. Tua hi mah bangin ah Thuciam Lui sung i et ciangin zong Israel mite pen bang lo khat a tuak uh takteh a makaite un ah, thahat unla hang un, lau kei unla kihta kei un, na ci den hi. Moses tungtawn pan ahi zongin, tua ciangin ah Joshua tungtawn pan ahi zongin ah tua kammal pen gingun mahmah mawk hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah Khristian na hihna tawh na tu hithiat kha hiam? Tuni in hih ka testimony a ngai mimal kim in i nuntakna sungah Jesu deih bangin ah nungta in ah, i khut i khe, i muk i kam, i pumpi a kipan hih i nuntakna, i body Jesu deih banga zanga, ama hoihna ding le ama gamzaina dingin ah a kizang kim ngiat le Topa a beel ngiat, Topa tungah thu a ngen ngiat, Topa tawh a kinai ngiat, a kizom ngiat ahi dingin ah mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.